Molo Ndroza kamakazi. Molo Madiba. Ebomini bam, this is probably the worst thing I have ever done. Ukuba funeke ndime phambi kwabantu ndithethe ngawe okanye ndithethe ngomntu endimthandayo. Ndiliyilo, but umoya wam bungasoze uxole uba bengakhange ndithethe nawe. Akho nto indenza ithetha mna Avela, but kubuhlungu kakhulu. Sisilonda esi singasoze siphole. Mhlawumbi ke igazi liyawuyeka uchiza, ubofu buyawuyeka uphuma, kodwa sona isikawushiye naso mntasekhaya is very deep. Ukubukela umakazi wam going through her worst time ngenxa yoba awukho ebomini bakhe anymore. To watch ii-siblings zakho going through ii-hardships ezingaka all alone because awukho wena. To feel le nto ndiyifilayo inside of me just because I've lost you, it has to be the worst. To hear my mom screaming, ekhala, because kaloku wena awukho, it's probably the worst. Siyathandaza Avela, sicela uThixo apholise, kodwa it's not working out. It's very hard to come into terms that we'll never see you again. It's even worse ukufika kwam apha. It really assured me uba asoze ndiphinde ndikubone. To see people bengena apha endlini to send their goodbyes kubuhlungu. We promised ourselves that sizoba strong because we were very strong, but intlungu shiye nayo Madiba ayinyamezeleki. Kodwa mntasesithi kulungile ukuba yintando kaThixo makwenzeke. Isilonda usishiye naso, mhlawumbi sawuyeka uchiza ubofu, mhlawumbi sawuyeka uphume igazi, kodwa usuke entliziyweni angeke sisuke. Mntasekhaya, ukuba ngumntu ubungelogwala usaphila uzuzilwele, uzuthi nango njengoba ulele ngomqolo ke Madiba ujonge umakazi wam, undijongele uNominti, ngoba beyinto yonke kuwe nawe ubuyinto yonke kuye. Indlela endimbona ngayo yeyona indivisa kabuhlungu kakhulu because ndiyamazi ungena mntu strong apha elifini, but zange mna ndambona enje. Into endixolisayo inye Madiba, ndikuthande kakhulu uphila. As much as mhlawumbi it was not enough because I never thought uzongishiya eli kangaka, but ndiyayazi uba ndikuthande ngehlobo ebendinako ukukuthanda ngalo. Ndiza kuthanda ke mntasekhaya nangoku uleleyo. Sube ingelosi ke Madiba, usigade sonke. Ndiyakuthanda kakhulu mntakamakazi wam, ngoba kubuhlungu but mhlawumbi ndawukwamkela. Kulala uphumle ke Madiba, kulala uphumle zonto zinjalo zingazimenza nto. Ndikuthanda kakhulu, ndikuthanda ngobomi bam bonke. Good night ke sakamakazi, good night bhuti. Inkosi ngothanda undinikeze lona. Ndiyabulela.